Bilim-praktik konferenţiyası verer kolaylık muzıka uurunda bilgilärlän, bakışlarlan hem becermeklärlän paylaşmaa, belli eder davaları, nicä korumaa hem ilerletmää Moldovanın kulturasını, nışannadı Komrat devlet universitetin kultura hem incä zanaat kafedrasının başı Tatyana Şögoleva. Дипломные работы. Diplom hem magistr bilim işlerin temalarını savaşêrız ölä ayırmaa, ani olsun kolaylık aaraştırmaa halkın kulturasını. Uşakları muzıkaya üüredärkän ayırêrız uşaklara deyni halk türkülerini. Традиционных элементов культуры. Konferenţiyayı açtı Komrat devlet universitetin rektoru Sergey Zahariya. O nışannadı, ani universitet bir er, neredä aaraştırıcıların, bilgiçlerin aralarında dialog kurulêr. O yardım eder ilerletmää milletin kulturasını hem adetlerini. Siz kendi dartışmalarınızı, bilim dartışmalarınızı kullanın. Konferanslarda herzaman ii fikirlär, ii esaplar gelerlär. Türkiyädän üüredici Resul Baı çok yıl sıra vardır türk halkların folklorunu toplêêr. İki ayın içindä Komrat devlet universitetindä saz muzıka instrumentinä üüreder. O çizgiledi, ani gelip Gagauziyaya, onda oldu tek kolaylık gagauz halkının kulturasını, adetlerini hem en önemli folklorunu üürenmää. Daha böyle ücra, yani uzak yerlere gitme fırsatı bulabilirsem oradaki müzikleri de incelemek istiyorum. Öncelikle çok önemli güzel gruplarınız var. Bunlar kültürün sürekliliğinde çok önemli. Yani sizin müziğinizin daha sonraki kuşaklara, gençlere, çocuklara öğretilmesinde bunlar çok önemli. İşte Kadıncadır, Düz Havadır, bir sürü buna benzer çok çok güzel gruplar var. Bu gruplar sizin müziklerinizi canlı tutuyor. Konferenţiyada sesledilär temaları, angıları baalı muzıkaylan. Üüsek üüretim kurumunun studenti Mihail Paçi temsil etti şennik saadı kiyadını. Metodika kiyadı lääzım yasla hem okul muzıka üüredicilerinä deyni. Pek lääzımdı bu konferenţiyalar taa sıkça olsun. Neçinki studentlär bizim aramıza giderlär, onnar görerlär. Onnara lääzım açıklamaa, göstermää, da onnar dooru yoldan gitsinnär. Bizim kulturamız üüsek erä gitsin deyni. Onun için onnar gelerlär, konferenţiya yapêrlar, bu işleri biz açıklêêrız, paylaşêrız. Konferenţiyanın sonunda kurucuların laflarına görä, hepsi bilim statyalar tiparlanaceklar bir kiyatta hem erleşik olaceklar Komrat devlet universitetin onlayn bibliotekasında. Marina Topal, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.